Bismilláhir Rahmánir Rahím. Gorónor bútore hálot bicí hoilé bicí nazuk. Becá bicí riport ókkol fa zar, information ókkol fa zar. Ar bicí bái indi mor hásor maze bóliyore hoiyé dé asé. Sóiyi sóiyi, ítara hóbor ókkol loiyore dé asé, Abu Majed, tuñí hotá tara hoó hísabe, hóbor gorí hoó hísabe. Kena koumore zanai do, koumor dukkór hálot, koumor bura hálot, Arkanor zobinor maze ze maa boin baf báin ókkol táki giyói. Inore Mog bagi ókkole dé asé, ére zulumor honó címa nai. Zulumor honó címa nai, ére hoibar honókkan mani rasta uddá nai. Endilla babe zulum gorédde. Hás gorí Yongcong elakar, hékkar bicí hoilé bicí hálot bicí hóraf. Ki ki farar nam ókkol hoiyé, añáttu farar nam bóra giyé goi. Yongcong elakar manúic yar age dé asé, onora hoibar aró, Mog bagir maze gólibolla ítara nize baze dawot diyé dé asé. Mog bagir maze sáñt dibolla. Ar baáttu maincé kessú murubbi namor uore dé asé, ítarare hóusola ókkol diyé, tuáñra Mog bagi gólo. Mog bagi ókkole siyasot bicí buzé. Ítara bicí powerful ói giyé goi. Ítarar fúañti sáñt do. Moge Rohingyar hók dibo. Wagaira, wagaira, wagaira dé asé hodún, sópponot hoijje mangoriyore, honó Mog bagi ítarare sobur goré diyé no, Mog bagi hók dibo hoi dé no, Mog bagi tarare hefazot goribo hoi dé no. Eddur maze Mog bagi dé asé, tarare ekkán alu diyé dé, ekkán lalsi diyé dé, yíanor maze dé asé. Honó hagos fottor sára, honó kiccú sára, honó document sobut sára duniyar muntu e Mog bagi tara gólliyó kissú Mog bagir fúañti dehór onora. Ar kissú kembottú yó Mog bagir fúañti dé asé, Rohingyar fuaindore join gorai diyé dé, murubbi ókkol onora fúinno, nam dóri bela no sair. E ganda maincór ganda nam loi bela no hoódde ar ruza loiyore ben. Buzonne, dekí onora, hondilla gorí Mog bagi ókkolor sáñt diyé. Ítara dawa óilde Mog bagi añárar hók dibo. Mog bagi tarár dóilla añárar diyan rokkom yala manibo. Wagaira, wagaira, hodún dé asé, mani honódin añára sópponor maze uddá báfi no fari dé, endilla hodún hotá Mog bagiye bóle añárar hók dé. Ze Moge 1942-or agor hotá to hoi no fari, 1942-or haçahaçi Mogor, Rohingyare genocide goijjé dé, yían murubbi ókkolottu fúna mozin eriya. Yá óite cúru gorí aijja foijjonto zedún Rohingyare zulum goijjé dé goráiye, ín bekkún Moge dé yían añára onora zani fari baade yó Mogor dé asé dukabazi, dagabazi hotár maze aiyóre. Pablikor hotá ki hoiyum, aam maincór hotá ki hoiyum? Rohingyar murubbi ókkole tarár fúañti sáñt di. Kembor bútore asé dé tuddá, Mog bagi ókkole loi zele zele asé, Rohingyar fuain ókkol diyé dé. Añár zana mozin, kembor fuain híinore kissú thiañ foicá deháiyore dukabazit félaiyore hílla gorí diyé dé, honó sáñt diyé dé noó, Rohingyar fuain híine zani fúni sáñt diyé dé noóibo. Rohingyar murubbi hoódde híinottú dé asé koum biciyore adat asé hísabe, ítarar business hísabe, ítara baáre zaiyóre settle ói giyé hísabe, Rohingya koum ín morigilé zoggói buli hoi tará baáttura thiañ faile óiye. Ítarar dé asé fuain sáindor mustakbalore baráibolla, oçé oçé duniyar ain nam uddá nolor. Duniyar dé asé baár muluk maze zaiyóre, third country maze zaiyóre, ítara dé asé settle ói zagói faijjé, ítarar fuain sáindor mustakbalolla ítarattú kéyal gora foredde, ítara gorib ói dé yíanolla. Koum mori zoggói. Ítarattú foicá lagedde, dollar de, euro lagedde. Ei hísabe Mog bagi ókkolore sáñt diyé dé, honó Mog bagi hók dibo hoiyé dé no, Rohingyare sáñt dibo hoiyé dé no. Ei military hókumotore hátot loi Mog bagi ókkole Rohingyare genocide goijjé dé híinor case to duniyar dhoóñr dhoóñr court or maze soler. Court or faisala mozin ítara zendilla goribo, zendilla añárattú entezar maze táka foribo deri óileyo. Yían foila cúrur maze mor ekkán zana mozin, bái endore zanai dam modde. Court or faisala mozin, duniyar dé asé criminal court or faisala mozin, ítara zendilla faisala gore, zetúnot gore, 1 bosór baade, 10 bosór baade, honó ekkán time table thík nai. Añárattú wokto híbare entezar gora sára, eçé añára dé asé, aijja repatriation, folana, dosana, hodin añára óiye no faijjum, añárar ham no. Añárattú ekkán ham asé. Yían añí fisé hoiyum, ziyán hoibólla asé, yían hoóir. Mog bagi, íine, military hókumot tará buk diyé hísabe, military hókumot join óiyore Rohingyare dé asé genocide gorí din, Arkanor zominottú sáf gorí félaiye Rohingyare. Kissú kissú Rohingya ókkol dé asé, táki giyé dé híinoró dé asé ítara, hé, aijja goru sóolor moton, goru sóolor dhoilla ítarare estemal goredde. Goru sóolor uddá maincé ekkán kodor goré. Goru sóolor dhoilla ítarare ehón estemal gorédde. Átiyar dhoilla estemal gorédde Rohingya ókkolore. Tóri nofarí ziíne Mog bagir sáñt dil, iín ehón Bangladecór maze aibálla buli tará baisá di rowana óiye. Kissú kissú foóñiccé yó. Kempottú hóbor aiccé. Kempottú yó information ókkol faa giyé. Kissú kissú táa giyé goi manúic ín honín Mog bagire fúlli fúl sáñt dile dile manúic ó beci asé eçé. Kissú manúic táibo, mojburi maze táa gil goi dile táit fare, lekin beci bák manúic Mog bagir supporter ókkol. Manúic ínor hotá ki hoitam? Añárttu hoó boile hókkan hoó boile bazi ókkol, onora kúci ógoi ya naraz ógoi. Manúic ínottú ziyán gora fore yían no gore ítara. Ítarar bura hamor bura notija aijja tarár uore matá uore foóñiccé de. Aññí yián hoibálla sai de, aññí yián hámaha hoiyum. Gail dile di fariba. Manúic ínor dhake ítara dhene adde bane Rohingyar hátiyar dóijje de, hókolla buli duñra-duñri gorédde, Rohingyare goijjé de zulumor bodola loibolla buli ziín de asé janore no zanai, janore loire kélai, tará oin hái, añra agi, gasór lota fata hái, héngori tará dhake dhake dhenda hottu adde banda hottu asé de, ítara sáñ no de ítara. Ítara sáñ no de. Sáñ no de de no de, aró ítarare zulum goráiye Mog bagir di, military di. Ei manúic hínor uore aijja de asé, tarare ziíne sólibo hoil, ziíne sára dibo hoil, ziínore tará sáñ dil, Rohingyar ducmon, hín loi tará, hínore aijja tará zulum gorer, ulta tarare zulum gorer. Tóile ki hoó fare? Ítarar bura hamor bura notija, taráttu gura foitto ki, tará goijjé ki? Gorer ki? Tóile tarár uore aiyóre musibot foóñiccé. Ziínor uore tará de asé, ziínore imam mannil, nauzubillah. Híine tarare zulum gorer. Taráttu gora foitto ki, tará goijjé ki? Hátta aijja foijjonto hoót así, ar bout murubbi ókkole, bout báiyainde awaz diyat así. Tuáñra hókkor sáñt do, baten ókkole sáñt no diyó, beci di añára ítara sáñt. Añára bugris ókkole sáñt beci di, ei zalem ókkole sáñt beci di. Buijjó né? Bana sirif Borma azad óiye de 1948-ot yían ó, yá baade uddúa, yár agor zomanar hotá, zará tami ókkol, history ókkol foijjó, onora fúinno, ama, zani faijjó de óibo, deikkó de óibo, foijjó de óibo. Beñi ókkolor zomanat uddúa. Arkanor zominor maze beñi ókkolor zomanat uddúa, ziín añára Rohingyar beñi ókkol accíl. Mogore sáñt diyé de. Mogore sáñt diyé de tolla, beñi hínore kúb gorí félai, tarár nam nicán mitai félaiyóre, hín de asé Mogor beñi ókkol en hoi tará Mogor kualar, Mogor buli dawa gorer. Musolmanor nam garam dá tará mitai félaiye. Ín yáloti añárar beñi ókkolor zomanat uddúa Mogor sáñt diyé de tolla to añárar aijja ítara mouka faiyé, e Mog ókkole de asé añárare zulum gorí, Rohingyare zulum gorí félla. Te ítara aijja ítara plan mozin Rohingyare zulum gorí félaiye, hókkottú man gorí félaiye, dec sára gorí félaiye. Online or maze onora fúnot de óibo, Mog ókkole aiyé hoódde tuáñrattú dec nái. Tuáñrattú honó dec nái. Tuáñra Rohingya Fohingya no kiccú no, tuáñrattú honó dec uddúa nái duniyar maze. Tuáñra hodún stateless koum. Duniyar maze honó dec sára koum tuáñra. Eén hoiyóre tará awaz dede fúnor. Toi hotá hoitám saidde bazi ókkol, gorónor bútore ziíne Mogore sáñt dil, Mogore de asé bái buli buzí, Mogore de asé tará Mogore, Moge taráre bálai gorí buli thári, ziíne de asé Mogore sáñt dil, híinore aijja Mog híine endilla bábe zulum gorér. 2017 maze Rohingyare genocide goijjíl, yíattún aró dobol zulum ya Moge gorédde. Aró gorédde gorér, duniyai no zane fán. Aró Moge zulum goríyore Rohingyaye goijjé buli hoiyóre ódode Rohingyar zubanottú hoóbar. Onora sóbur lot faiyé dibo, añí sóbur lot faiyére hoiddi. Iín oinno honó koume goijjé de no, añárar koume añárare zulum goijjé de en hoiyóre tarádde hoóbar. Duniyar mottú sóbut ókkol tiyar gorí tará. Zen tarár uore hosúri no aiyé. Ó báiyain, ó Rohingya maa boinnain ókkol, beci age lóti guzoijjílam, 2012 óite guzoridde. E ducmon ókkole sáñt no diyó. Nizor koumor sáñt do. Nizor koumor sáñt do. Aijja tuáñra sáñt no zonor zoriya e musibot iín aiyóre foijjé de. Toi muúmikká dehá zadde Arkanor zominor maze Rohingya hoiyóre uggúa fiñára uddúa no táibo. Bana sini Rohingya koum no. Honó goru sóol, honó háiwan uddúa zodi añí Rohingya en hoódde óile, ítarar uddúa eçé Arkanor zominor maze táito no dibo, e Mog iíne. E anikka Mog iíne, hotá buijjó né? Tóile muúmikká Rohingyar háir ki óibo de? Hom se hom ehón óile ekká báfo na. Dekídde kempor maze dhoilla bodhoilla de asé, tonzim ókkol tiyar goríyore, ítara Rohingya koumolla ham goríbolla hoi, noiya noiya plan ókkol gorí Rohingya koumore duka, búla baikká di, sók bandi, tarár monomani ham ókkol gorér. Zettó tonzim ókkol bander kempor maze etó zulum beci ór. Ebbe hédin uddúa, ebbe Romzan macor maze mazi uggúare mari félai de ki, hed mazi né ki mazi mari félai de hoódde, Allah zon nosib gorouk. Manúicor tarif beci fúna giyé, beci bála manúic accíl bóle. Buijjó né? E manúicoré dóri mari félai. Tóile zettó kempor maze party ókkol bander etó fasad ókkol beci. Toi buzá zadde ítara party bande de ín de asé kempor maze zulum goríbolla. Kemor maze tarare tara hefazot gorí fela de no. Koumor hamor hotá dure. Koumor hamor hotá dure. Tara party banaiye bála hotá, komse kom tarare tarattu óile hefazot gorí faron accíl. Refugee maze zin party ókkol, tonzim ókkol banaiye, itarattu komse kom tarar nizor hefazot óile tarattu goron accíl. Gorí faron accíl, no gore. Zeto party bande eto kotala kotili bura ham ókkol beci kemor maze. Tóile buza zar de, in zin party bande, iba ziba ók goi, zenne ók goi. In kemor maze zulum gorí fella. Zulum goijjé de hín no de, aró double gorí zulum gorí fella itara party bande endilla buza za. Hín koumor ham no goijjé de nai, goríbo de no. Afsus wala dua, tarar party banaiye, thík asé, komse kom tarare nizore nize, tara nizore nize kakui gorí faitto, hefazot gorí faitto. Buzílam de, itara party banaiye de, itara nize kakui gorí fella. Yián udda no de. Yián udda no de. Tara nizor udda tara nize kabu gorí no fare de. Héçe aró koumor muúntu aiyóre nam de. Héçe Kuran ayat foribo, ehór Bormis hoibo, ehór English hoibo, ehór olla ki hoitam héçe. Ín hoibar kessú nai. Hín bekkún buzíya kuala ókkol. Koumor dase mahér ókkol, elómdar ókkol. Tara hoódde fúnor. Basi basi cuni cuni ore tara loiye de 1400 uore moulovi mastor ókkol, enjiniyar ókkol, buzíya ókkol. Tóile buzá de itara beci koumor barik kina. Te barik kine zodi héndilla ganda ham goródde óile, emta aam pablik ki goribo iye? Ki goribo? Ki gori faribo iye? Hotá buzón. Tóile koumor murubbi hóraf, iín age lóti hoi aiccí. Koumor murubbi goltir zoriya koum endilla duk fadde. Tóile muúmikkiyo zodi endilla golti gorá táile, Rohingya koum sáf gorí duniyattu miti zaiboi. Arkanor zobinottu yá hát dui félaiye, yá acá udda nai. Arkanor zobinor maze Rohingya hoiyóre to, ar amrar to koum zaiyóre bosobas oinno koumor dilla gorí faribo, faribo hoddé yián, edduror maze ebbar sáf gorí dilottu dibo lagoi. Buijjó né? Dilottu dibo lagoi. Kiyólla koumor hásiyot aijjó no bodole. Koumor bura adot ín aij bodoli no fare. Ziín aijja 60-70 bosór Rohingyar zulum gorí aiccé, nize yó goijjé, oinno tarar koum diyo goráiye. Hókumotor átolloi zulum goráiye de hé Mog koum. Híinore zotó maze tuáñra imam manor, híinore zotó maze bái manor, eçe koum ar uzu óibar nai. Hítara honódin tuáñrare bái hoi de nai. Bos, añáttu afsús yián lage de, ze duggún murubbi ókkole Mog bái ókkole support gorór. Añára support no goittó hoidde no. Mogor fúañti añára miliyóre no táikkum hoidde no. Añára Arkanor zobinore alok gorí hókum mangidde no. Mogor fúañti añára no táikkum hoidde no. Añára age zendilla mili bisila accílam, endilla mili bisila toiya, añára hók toidde. Hók ziyán añárattu hári loi félaiye, ar den hók añára yián saidde. Tará yián dibo hoiyé né? Tái hon tuñí nangí tole ze duggún Rohingya tei yar Mog bái ókkolor tei tang gom song ókkol asé. Hon gom song hoiyé de asé. Rohingya, Rohingya hoi manibo hoi Arkanor zobinor maze. Tar dule den hók hoi dibo hoi dibo hon no. Dehái fariba né? Ekkán sobut dehái fariba né? Sobutor áte guli maro. Ehór Mog bái hoiyé en hoito hosai. Deháito hosai. Rohingyare Rohingya hoi maniyóre Arkanor zobinor maze asé, oinno koumor dilla uggúa, koum hoiyóre manibo hoi dibo hon no, Mog iba hon no. Tái deháito hosai. Honódin dehái no fare, no faribo. Tar baade tuáñra tarar ki buli support gorór? Tóile mouka ibar maze añárare Allaye diyé de mouka ibare Allar niyamot buli buziyóre Rohingyar hók Rohingyattú hásil goríbolla kucíc gorá no foribó. Uggúa fool ódde no óibo hotá yián. Tuáñra buzí ókkol, zani ókkol, Rohingyar murubbi ókkol, tuáñra ín koumor loi ki abbar ki duha bazze laiggó? Ki koumore duniyaittú fura banai félai mone hoódde né? Rohingyar sáf gorí duniyaittú mithai félai mone hoódde né? Héndilla óile ar mata no forer. Rohingya sáf gorí duniyaittú mithi zogói en hoilé ar tuáñra loi ar hotá hoódde no forer. Buijjó né? Buijjó né murubbi ókkol? Añí aijjó uddúa Rohingyar ziín hás Rohingyar lá buli, Rohingya koumor lá buli ham goródde activist ókkol asé. Añí siní hoózzon. Buijjó né? Añí wokto loi nam dóri hoiyúm. Onorár loi añí aros. Meherbani gorí onorá Allar waste Min Aung Hlaing de asé genocider, ítalla buli case óiye, ítara genocider case, ítara asami, ítalla power intok goijjó. Héndilla Mog bagir Tumiya Naingite zedún tei tang gom song ókkol asé Mog bagi ókkolor. Inor zedún zulum gorér ehón Rohingya Arkanor zobinor maze etto taka sobut ókkol bekkún asé. In loi uddúa Tumiya Naingite zedún Mog bagir tei tang gom song ókkol asé, inolla yó power intok goró. Inolla yó case goró. Inore yó genocider asami thoro. Ende, gale aiyam kiyór amo u, ítarar atto atto sobut ókkol asé. Mog bagi ókkole zulum goijjé dadi gorédde yíanor. Hínor sobut ókkol, sóiyi sobut ókkol loi duniyar muntu onorá Mog bagi hínore yó genocider thoro, genocider case or maze ítarare faso. Kiyólla ítara gorédde hín genocide. Goráiye de ódode ítara yar age military diyóre, Min Aung Hlaing diyóre, Rohingyare genocide goráiye de ítara. Ehón ítara nize baze Arkanor zobinor maze genocide gorédde. Sobut ókkol onorá faiyó de óibo, aró sobut ókkol koume dibo onoráre. Mog bagir tuñí añíttu loi zeddúr Mog bagir théthang ókkol asé, ínolla yó onora duniyar dhoóñr dhoóñr criminal court or maze case goró, take duniyai sóiyi gán zani farok, ítaralla yó mamari thok gorok. Toi Rohingyar háir, noóile Rohingyar honó háir nái bazi ókkol. Noóile Rohingyar honó háir noóibo. Ar Arkanor zominor maze uggúa Rohingya hoiyóre fiñára dó táito nodibo de, yián guarantee. Mog bagire sáñt di faribá, lekin Mog bagiye honódino tuáñrar háir nogoríbo. Rohingyar háir honódino nogoríbo. Yar age nogoré, mumkin nogoríbo. Ítarar plan program ín ar dhoilla. Mog bagir plan program ín onora zará hóbora hóbori soó, ítara hoi faro. Héçe Arkanor zominor maze Rohingyar hotá dure, musolman hoiyóre, Arkanor zominor maze ítara musolman hoiyóre hé docitta no banaibo honódino. Rakíbo. Gulam banai rakíbo de. Ítarar plan, ahéri plan. Añí baiththá gorí hoilam de onorare. Ín ítara aró bout plan ókkol, lamba héyal ókkol asé. Ítarar nozor ókkol, nozoriya ítarar Rohingyar uore, musolmanor uore beci hoile beci hóraf. Mog bagi ókkol, buijjó? Aijjó dua Allaye diyé de niyamot, yíanore niyamot buli buzí bazi ókkol, ó fura Rohingya koum ókkol. Aijjó dua hókor uore aiyó, Allar de Allar nobi hoidé torikar uore aiyó bazi ókkol. Eçe honókkan ar honókkan cók cuba nái. Íte maribó, íte haçibó, íte lagai dibó, íte en goríbo, hín dilottu félai dógoi. Mora ek din foribó, zedin Allar hókum óiye, edin honó duniyar super power ótara aní faribó. Moot ítalla ói zaiboi. Ar no de ítara honó duniyar super power ótara mari no fare. Allah bade, buijjó na? Allar uore tawakkul gorí, Allar de Allar nobi hoidé torikar uore aiyó bazi ókkol. Eçe honó háir nái Rohingyar. Honó háir nái, no háir no óibo. Nizore nize buzíyo no kolaiyó, nizore nize zaniyo no kolaiyó. Allar de Allar nobi hoidé torika híbar uore aiyó. Sorasori uore aiyó duniya, Rohingya musolman hísabe. Allar de Allar nobi hoidé goijjé de torikar uore aá sára, eçe tuáñra hók no faiba, Arkanor maze zai no faribá. Buijjó na mor bein? Ar zano basai no faribá. Allah bekkúnore buzíyore hókor uore aibálla toufik ata gorí douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ramadan Mubarak.